Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang Sobat Ngarit semuanya. Salam Sobat Ngarit senusantara. Salam sababatan srek srek srek. Yang belum subscribe di channel saya, silakan di subscribe ya. Kita akan melihat live-nya Mas Yun ya. Menunggu live-nya Mas Yun sama Bunda Fauzana. Tapi sekarang sama orang bule ya guys ya. Karena apa, Bunda Fauzana sibuk guys, jadi ya lihat sama orang luar negeri lah guys. Live-nya Mas Yun seru banget. Indonesia. Hah? Indonesia. Nah ya? Ini kita Seru banget ya guys. What is your name? I touch. Oh, Dia cakap dari Nun. What is your name? My name is Iyun. You? Iyun. You. Mas Yun cakapnya sama bahasa Jawa guys. I love you. Mana paham orang putih cakap sama bahasa Jawa ya guys. Apa gimana? Ana benim oturum ben İngilizce karşıma oturup dinler var onlara. I love you. Yeah, I love you. Orang putihnya cakap I love you. Yatkapları you. Türkçe biliyor musun? Hah? Türkçe biliyor musun? Russian. Orang so. Seru banget guys. Hayır, tutturdu beni. Hı? Maam pun maam. Oh bocah bahasa nih. I love you. Bah, maha love you. I love you. I love you too. Bundan başkasını bildiremem. Dia. Gimana guys menurut kalian guys? How are you? Aku kaget nih dunga aku. Aku kaget nih ngurus marani nang omah ngene iki. How are you? You? How are you? Yo, hatta how are you necesin demeydi. Mas Yun. Isoy. Cekap. Iyo. Halo. I love you, iyo. I love you too. Ya Azerbaycan, iyo. Azerbaycanlıyız. Nggak ngerti. Oke lah guys, itu dulu guys. Melihat live-nya Mas Yun sama orang putih ya guys. Ya semoga video ini menghibur kalian semuanya ya. Yang belum subscribe silahkan di subscribe, komen di bawah. Oke, salam Sobat Ngarit Nusantara, salam sahabatan srek srek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye.